Siamo tutti però e benvenuti in questo nuovo video di me e Mick dove faremo la molletta challenge Con tutte queste bellissime molline Sì, se non sposto il telefono era meglio Scusate ragazzi, Mick è venuto in una strada Problemi tecnici Sì, problemi di Mick, forse Allora, questa challenge dobbiamo mettere più mollette che possiamo in un minuto Chi ne mette di più vince Quindi Allora, iniziamo subito Allora, levati un po', dobbiamo metterci le mollette al centro 3, 2, 1, via Ah, va male Fa male Fa male Ma vuoi che ci sono le mie grandi Ah, no, queste qua fanno malissimo Ma che sto perdendo male E ho capito le mollette Fa male Fa male Ma io sono un orecchione, queste cose Ah, no Fanno Ah, fa male Fa male Non ci provate Non ci provate Non ci provate Mi fate solo gli orecchini E poi i capelli Guarda Sì, scusami Io no, io zero mollette Tu Aiuto Ma io fa male 3, 2, 1, fine Vediamo Eric No, dai Lei, il po' non te ne ha Io penso Io penso Ti avrei visto Eh, tu pensi Scusami, no, per carità Ah, le orecchie rosse Io c'ho tutto rosso Io ti provo a fare tale, davvero Ah, manca, me stai E cadute le mollette Levatle, non ti fai male Ma che porta miseria, porta miseria Troia, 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 troia Troia Si, prendi la maletta che ti usa la caccia La caccia, no, la viene e ti sculaccia Eh, mi sembrava che non... Guarda, mi sembrava che non... Guarda, mi sembrava che non... Mi sembrava che avevo loro i capelli Madonna Ah, ma i capelli Porca Pronta Eh, vabbè, no, guardate, raga Io ne ho una, due, tre Questi sono mie Quattro Cinque Un Sei Uno Sette Tre Vinco io, al sicuro Ragazzi Un Due Tre Quattro Fatto, vinco io Cinque E sicurale Sei Vini Sette Non superalo Otto Nove Nove Piccolo Deci Lavoraggi e giochisti 12 Eh, vale, vola, non volete a casa 13 12 15 Ho vinto io, ragazzi Per quanto non hai fatto più della mia, a metà A metà A metà Allora, ragazzi Il video è finito Speriamo che vi piaccia Ci siamo fatti neri Rossi Rossi Neri e rossi Ragazzi, stai Ci pigliano per il mila Cioè, i giocatori del mila hanno fatto Cioè, neri e rossi Tu nero e io rosso In contrario, no, io nero e tu rosso Che No Guardatevi in faccia Sono tutti i segni Mamma mia C'è una maglietta Tra l'altro Però Anni a prendere la maglietta Ah C'è le scarpe, guarda Le scarpe Vabbè Il video è finito Speriamo che vi piaccia Andate Andate Spondicciate Ovviamente Soprere la maglietta Ciao ragazzi Yeah Yeah Ciao ragazzi Ciao ragazzi Ciao ragazzi